Ada suatu kisah yang diceritakan oleh orang tua asal raja yang berbuat negeri Patani Darussalam itu. Adapun raja di kota Malagai itu namanya Paya Tukerup Mahajana. Maka Paya Tukerup Mahajana pun beranak seorang laki-laki yang dinamai anak kanda baginda itu Paya Tuantara Hatta. Berapa lamanya maka Paya Tukerup Mahajarana pun matilah syahdan. Maka Paya Tuantara pun kerajaanlah menggantikan ayahanda baginda itu. Ia menamai dirinya Paya Tunakpa. Selama Paya Tunakpa kerajaan itu senantiasa ia pergi berburu. Pada suatu hari Paya Tunakpa pun duduk di antara tahta kerajaan, dihafal oleh segala menteri, pegawai, hulu balang, dan rakyat sekalian. Arkian maka titah baginda. Aku dengar kabarnya, perburuan sebelah tepi laut itu terlalu banyak konon. Daulat tuanku, sesungguhnya seperti titah dulu yang maha mulia itu, Patik dengar pun demikian juga. Jikalau demikian, kerahkanlah segala rakyat kita. Esok hari kita hendak pergi berburu ke tepi laut itu. Daulat tuanku, mana titah dulu yang maha mulia Patik junjung. Arkian setelah datanglah pada keesokan harinya, maka baginda pun berangkatlah dengan segala menteri hulu balangnya diiringi oleh rakyat sekalian. Setelah sampai pada tempat berburu itu, maka sekalian rakyat pun berhentilah dan kemah pun didirikan olehnya. Maka baginda pun turunlah dari atas kudanya, semayam di dalam kemah, dihadap oleh segala menteri hulu balang rakyat sekalian. Maka baginda pun menitahkan orang pergi melihat bekas rusa itu. Hatta setelah orang itu datang menghadap baginda, maka sembahnya, Daulat tuanku, pada hutan sebelah tepi laut ini terlalu banyak bekasnya. Baiklah, esok pagi-pagi kita pergi berburu. Maka setelah keesokan harinya, maka jaring dan jerat pun ditahan oleh oranglah. Maka segala rakyat pun masuklah ke dalam hutan itu, mengalan-alan segala perburuan itu dari pagi-pagi hingga datang menggelincir matahari. Seekor pemburuan pun tiada diperoleh. Maka baginda pun itu amat heranlah, serta menintahkan menyuruh melepaskan anjing perburuan baginda sendiri itu. Maka anjing itu pun dilepaskan oranglah. Hatta ada sekira-kira 2 jam lamanya, maka berbunyilah suara anjing itu menyalak. Maka baginda pun segera mendapatkan suara anjing itu. Setelah baginda datang kepada suatu serokan tasik itu, maka baginda pun bertemulah dengan segala orang yang menurut anjing itu. Maka titah baginda, Apa yang disalak oleh anjing itu? Daulat tuanku, Patik mohonkan ampun dan karunia. Ada seekor pelanduk putih besar seperti kambing, warna tubuhnya gilang gemilang. Itulah yang dihambat oleh anjing itu. Maka pelanduk itu pun lenyaplah pada pantai ini. setelah baginda mendengar sembah orang itu, maka baginda pun berangkat berjalan kepada tempat itu. Maka baginda pun bertemu dengan sebuah rumah. Orang tua duduk merawa dan mencerah. Maka titah baginda suruh bertanya kepada orang tua itu, dari mana datangnya? Maka ia duduk kemari ini, dan orang mana asalnya? Maka hamba raja itu pun menjunjungkan titah baginda kepada orang tua itu. Maka sembah orang tua itu. Daulat tuanku, adapun Patik ini hamba juga bawa ke bawah dulu yang maha mulia, karena asal Patik ini duduk di kota Maligai. Maka pada masa Paduka Nenda berangkat pergi berbuat negeri ke Ayutthaya, maka Patik pun dikerahkan orang pergi mengiringkan dulu Paduka Nenda berangkat itu. Setelah Paduka Nenda sampai ke tempat ini, maka Patik pun kedatangan penyakit. Maka Patik pun ditinggalkan oranglah pada tempat ini. Apa nama engkau? Nama Patik Enciktani. setelah sudah baginda mendengar sembah orang tua itu, maka baginda pun kembalilah pada kemahnya.
pada malam itu, Baginda pun berbicara dengan segala menteri hulu balang yang hendak berbuat negeri kepada tempat pelanduk putih itu. Setelah keesokan harinya, maka segala menteri hulu balang pun menyuruh orang mudik ke kota Maligai dan kelancang mengarahkan segala rakyat hilir berbuat negeri itu. Setelah sudah segala menteri hulu balang dititahkan oleh Baginda, masing-masing dengan kutumbukannya, maka Baginda pun berangkat kembali ke kota Maligai. Hatta antara 2 bulan lamanya, maka negeri itu pun sudahlah, dan Baginda pun pindah hilir duduk pada negeri yang diperbuat itu. Dan negeri itu pun dinamakan Patani Darussalam, yaitu negeri yang sejahtera. Arkian pangkalan yang di tempat pelanduk putih lenyap itu, dan pangkalan itu pada pintu gajah ke hulu jembatan Kedi, itulah tempat Encik Tani naik turun merawa dan menjerat itu. Syahdan, kebanyakan kata orang nama negeri itu mengikit nama orang yang merawa. Itulah bahwa sesungguhnya nama di negeri itu mengikut sembah orang mengatakan pelanduk lenyap itu.